Ia, ia le tua nei tu la o le fiafi. Ia o le tātou polkara me masani nei, iwa whai ngoina o le Manai o le manava o ngā ruenga. Ai le ia mataina la le tātou whasoa ma le tātou Mataio. Ia, se o tātou a matamu mo i se talo. Ia vai le tua o le mātou tamā, mātou te toe wala awai i lau fio nei tu la o le aso, ia ala le i lau so soni, nei foi por kalame ma nei mata upo le ata pena masauni fola nei tu la le aso no macho watu ia se ianga le mai la o fio ile amataina talo le li lo nga pa ia fio mai o nga pa ia te fetalai e mori o lo upu ai o finangaro maloto o lo nu mau tanga ta mai se lo e ka le sia pa ia le fiafi nei ne di lo macho watu ta lava ina ia fa nga mai lo leo o lo ngutu fa ngai i foi lo feiva lo macho tua ia ai feta lai pe o nga pa ia molio lo upu ia ile nei tu la le fiafi ia mataina la u fio nei fa soa mai ai o fa pe fo la ia tu mau pe le fa tau va ia lunga o nei o la o ona lo macho tua fa manuia mai la u fio ia i le nei fiafi lo macho tua ia talo foi mo lau fa unga le ngausia ia mo uma le fa unga le solo ai le o fe alu solo pe se le ona tangi le fa unga le na tia tangata ila loi fo te fu o lo sa tau ia feta lai pe o nga pa ia le fiafu nei ia o te talo le o talo mala o tua ia la tu le so fa pa ia le so fa malu so fa mau lunga le so fa sili ese e lau tele lo loto le suafa leo lo tumu le alofa ma le alofa muti wale le suafa leo lo matoli o Yesu Kristo o tatalo wala au toi nei amen ma amen ia toi fatalo fatu nei tu la leso ia i lau fasausanga Samoa ia mai mongo te tele ia se ia pa ia mongo iti ia nei tu la le fiafi ia malole so i fu manuia ma lo le langi ma ia i lau tapo inga Samoa ia nei tu la leso toi fi fatalo fatu fo i le au whainga orwanga pa ia le tua ia o lo whapena o na whatuna paulia ia i tu e fia o Aotearoa nei ia whapea tawhai fia o nei i lau langi o feo e maua mai ai ia nei o nanga ma nei ala leo ma nei polkalame nei tu la leso ia toi fatalo fatu ia te oritanga tau le tua ia malo faritua nei tu la o le fiafi fatalo fatu fo tino keriso le o paia ma le au pele le au fatu tua uso ma tu fa fine i le li ia ma lor so i fo manuia ma lo le langi ma ia i nei lava i tu waso wo ma pa angar klopo fia lava o e fio ai ma e mai mo mai ma o mai foi le so nei lava po kalame nei aso ia toi fatalo fatu ia te o le pele ia i nei tu la le aso ia se fatalo falea o se fa feilo ai ia le pa ia o Samoa le pa ia le au whainga luanga tutofia le tua o mapaanga ia le ngata i le o a inga mai masani mai lato ma o fia pea ia e mai moa mai ia maturi mata ia pea ia nei polo kalame ia o uli te tasi ia ma lo so i fo manuia ma lo langi ma ia i le nei tu la le aso ia ai le ia luloa la pe la loa foi le tato polo kalame nei tu la o le fia e toe fia momoli atu le fa malo ma se fa tai ia tato sponsors o malava ia na woto tanga ia ne lungo le screen ia na ia ngoa ma o company alo mata ma fa na usi tato woto no ia le o lo lango ina malosi pea ia le Global Kingdom TV channel ia na po kalame ia aso tai tasi le ngata ile ia o nisio e kalesia ia ma le whainga runga pa ia le tuma o lato whalitua ia i lato fo ia o lo whapena o na tutu mai le tau au ia e so ni foi ia i le nei au nanga ma le nei ministry ia o le whamtalanga nei tu la le fiafi ia e leo ia te matou se manuia le tatalo ma le tatalo whai pea le sunga le li fatonu po pasta maiki e maneo o nanga ia matua fa manuia atu le atua ia te o to umai company le tino keriso le ka le sia te tasi e mese la whainga runga pa ia le tua
ia lofa le atua o manuia tatala le langi ia sasaa whaua ifo na whamanuianga ia i lunga i o tau business ia ai whapea ia le ekalesia Keriso ia i le tino maleanganga whamanuia tele le atua ia te o tau neitu la o le afiafi ia e le manatu male talitonu o le neitaimi ia leua i nisi o ngā luenga leua manava mai taimi nei ia i la tau lea sa ususeu i le taiao le vaveao e le manatu o nei por kalame manei o nang ia e la nisi o i la tau leua manava taimi nei ia leua taliu atu i maota malawa nei tu la ia a o le fautuanga lava ma se tu alalo o le global ia whamanatu atu ia te oe ia lau saunga le mui lungo le ala a oe anga ia tu i maota malawa ia le nei tu la le fiafi ia whai malie lau sa aua e te nati ia ave le mu ma whai le mu ia lau taliu atu i maota malawa nei tu la le fiafi alu sa o le fale whamolmole aua te toi awhi seisi mea leo na e alu sa o le fale foi whamalu ia ma sauni fo i lau a vela le kuka mam ia a wale tali ngor su hei le fiafi ia le ngata le foi le o nisi o mamalu o si o tatou atu nu le whainga luenga fiafi whainga luenga po ia i foi nisi leu a Mataio nei taimi e i foi nisi a Mataio wha lima ono ia o le fautuanga ala vaitasi ia vatu le tatou ala leo manei pokolame ia so taitasi e wha manatu atu ai ia te o e lo saunga le mui lunga o le ala ia whai malia lo sa le leo na e tuai le ngā luenga ai lai te tau nuu ma le saunga le mu a le anga lo whanatinati ma e whaatope vale lunga o le ala ia nei te ua tupu mai ei ni pe whea ma ni whaalawe ia te oi lunga o le ala ia le te anga ia tu i whai ngā luenga sa ili se seleni ia wale tau singa ia o alo ma whanau ia male atina eina o ainga ia nei atu nuu o lo tō a whio ai ia mo ta au mau e whoi nei tangata ia whai malia lo sa au te pole e le leana e tuai ia alai te tau nuu saunga le mui tono whai ngā luenga a whai leua o e tā pena o le a mata ia ngā luenga ia vai whale lei ia ia equipments ma me whapena i to tono whai ngā luenga na e tū la whono nau e si le fia ia vai whale lei po sao se vai ai whalelei po sao ia lo ovalo po le alito i ngā ofu ia a whai fo i eini mata fo i e ufi e fofonga ia vai po sao lau mata keu lau maka ululi lenga e laku mau e se e koe fo i mei whao ngā ia e whao ngā maka al palangi maka malamalama ia whai whalei e mata e ufi e fofonga a whai fo i ngā luenga e ufi fo i malo wao po lo ulu seitu lo ia vai le pulo ai le pulo maloa ia vai se lo pulo ka poenga ala kuma oi yo fautuanga umai e fa taoto atu ma fa tia tu yo tafa ia i le nei tu la o le aso ia vai pe o se ngaluenga nai te tango fia ni tau mafa matulanga fa pena ia fa mo le faio yo gloves au e te lotea yo lima ia me tau mafa na ye tu la fono uma fa pena ia lewa o inai tatou o inai o le tina po le chama po le chalavo po le chama po le chini le tenga lu e tono fale fainga luanga ia e apply uma ia safety ma me fa pena ia ma fa o ngale le ia safety gears safety gears ia sa o au te suia matulanga fa pena ke o mai maulo ngaluanga tuli o ia e o ngā luenga na nai e whamoimoi ina i o matua wale sosoani me tau singa o le ainga. Ia o whautuanga arawa ia e whata oto atu e uta taftafa ia le neitu lao le aso ia mō sou le lei. Ia ma se le lei, ma se manu ia o si o tātou o tunu, ia o tātou iei nei atunu. Ni ia le atua e whalal manatu. E inisi o matua newa ilunga le ala nei tu lao le aso, le awale le foi le ami o tamaiti mai a onga ia a fai lewa e tau nu o vave ona e tau nu ia va ai le se paka e te paka le ia e sa vali o a fai lewa e pata i le si ku awala o le si ku awala ile a onga ia manai ale
lo walu te savali o maiti pe a fai o ta maiti la iti foi le faui mai le kolosi na o fai a onga kolosi e faui mai se ta maiti la iti ia le ngata foi le ke le foi kami kisa mo la vale ai al watu foi le wala ia wa kur kolosi e ke ia le kamo mo ia le mo le wala ia pe o tu langa fa pena e ta ua tele ia fautuanga ia ma la patainga ia mani tu wala e watu e nei o nanga man nei ala leo ia so ta itas ia awalo sao ngale mo ia vai fa le tomaiti ia fai malia lo sa fai o la to fuspau ia ona to taliu file mo mai le fai malia mai lo sai lungo le ala ia vai foi se falo lo matala ia fa tawai nai pai o tomaiti po ni ala to pepalole ia e tu o ele ula vale me pisa i tonu ta vale ia o fautuanga uma lava ia a tonu fo i ele longo malia i lau whaafonga i tele o aso ele mwhaiana tu ua ia se tu o lalo ia mani fautuanga e watu nei au nanga au wā selu mana i manuia male saunga le mo o tātou tangata a o tātou au mauai ia i atunu ese ia o se tātou fautuanga lea o se tātou whamalo o se tātou whaakutai ia ni nei tū lao lea so ia e tātou te le i o i le tātou tusi ia o le manai nei o le manava o ngā luenga ia nei tū lao lea so o lea mau se tātou whamalosi mai le tusi lea o Mataio lona fo ipu e lua sfulu ono e tolu la fo ipu leo te fia tala no atu ai lea fiafi ni ele manatu o vesesia o lo ia ise fa manatu i totonu pei lava ona fai atu nei polo kalame nei o unanga tele waso o tala male i totonu o le tuspa ia a tonu wa fa longo ia ile mamalu o sio tatu watunu me se lava le au kiusiano male au fatuatua male au paia male au pele le tino keriso wala unga fa fia ia le tele o tusi le tonu ia ai e fa pena foi la le mata upu leo le au tartan no atu ile fiafini ia ai awane e manatu fa pena fa ngalo na manatu fa pena ia e manatu foi le o se talafou o se talafou foi le la o la e sauni e te fa longo ne fiafi leo te fia fa so atu i foi upu i tolu o te langono o lo ia se fe au mo tatou malava a mai se le au keusiano ma le au fatuatua le tino keriso ia e a foi lea e ta oso ina ai lo soifua ma lo ola i le nei aso ia i le nei vai aso ia ai mai se foi o le nei au ngā tupulanga le ua tatou iai e ese ia le au ngā tupulanga le ua tatou iai e ese ai se leanga e fauringa mai o le au ngā tupulanga le ua tatou iai le taimini o le au ngā tupulanga lea o aso e ngata ai. O le tele o mea iu o tutupu, pe o le sa perfecta mai i tua o le whenga inga tua i leo o tupu tele o mea na, le si whai longa piko sili o na wha mauni ai aso nei ua tatu i. Me le ta o aso e ngata ai. O le mea lea o le technology, le tautala ia tani elu e fulu lua, mai o aso e ngata ai e whekamo mo e ai solo tangata. Lea kau kala technology. Nia ka mo e aku ngei whea, whapea ngā. Lea whamai e tupu tele le poto. Moni ma whamaoni. O le poto. O le poto lewa makua i kupu kele. O le tupu tele la o le poto lea o ngā tupulanga lewa kako ye. Lea lau tātou wa ai e le kele o le mo, lea mau mea, ma lea mau mea. E fōringa mai ua matua i le ai a ma se mea, e mawhai o ngā koe ngā e sisi ngā ua kupu kele le poko. Ina ua tau nuu la perfitanga lea. Le i mea kau technology e a ngā tupulanga le. Wai le mamao le mesa i le perfita tani e lua, lewa kako ye. Leo kako ye o ngā tupulanga ngi u whekamu mo e ai soro kangaka. Tau nu ai leo le upo tani elu ngai ke maua tani elu e se fulu malelua. E fia ka mo e kua ngi Amerika ke mo e koe sau. Fo i mai Amerika. Kasin mi nguke koe mo i sa mo e ke alua.
fo I mai Samoa e a ko se mingu ke a ko fia mo I sa vai ke mo ya po fea lava le me te alu I ke mo ya ai ke la ku ngai ya ko sa alo ku ngai ko sa o mga lua ka ngo aku male ai Amerika o mga lua ka ngo aku male Australia perkangia fea tunu o la langi le ia ne au mau wai fo ia pa ia o se o tatou atu e ke mo e kai mingi e ke ala kwa mai ko fo mai ni ala o tau nu o lo ala ia le upule al perfecta tani I le au atu pulanga ne o tatou ye o le au ngala o le fa malosi le fiafine e toi fa manatu mai ia o e mau mai tatou le tu langa le o ye tatou ua tau ona tatou ua tau ona tatou mataala ua tau ona longo ina pea lo tatou fatu tua e ala I le upu le tua au e tupu ai lo tatou fatu tua I le longo ina le oe mau mai tatou uma I le upu le tua ai a fai o aso e ngata ai le ua kako yei ai le longo ina I tatou I le upu le tua o lono winga o le ale tupu lo tatou fatu tua o le a mate lo tatou fatu tua pe a le longo ina I tatou I le upu le tua ina ia tupu pea lo tatou fatu tua o le tupu lo tatou fatu tua o le a tatou tu mau ai I lo tatou tali tonunga ma le mea le tatou te fatu tua uma I pe a failea e longo ina pe I tatou le upu le tua ia pe o nei foi fasoa pe o nei foi mata upu ia pe foi o nei platform ai le tasi se platform alo mata mafana o Samoa e fafitai uso le uso o lo ngalurue mai fa pe isi platform alo foi ima uso foi matua fine I le o lo lato ngalurue fa pe foi o grupo ia awale longo ina ia o le au ke siano ai ma sia tanga tau si o tatou watu o ila tau e malama I le tatou mangana ina ia o langa le o tatou te nonofo I le lalolangi o le lalolangi le tatou te e ka kukele o ikua aku o le lalolangi po o seisi mea ai o le lalolangi le e tau te afifi o aima o ngofo e le o se ngofo anga mau lea mo tatou e le tu mau e le whaavavau le lalolangi nei. Le tau te awhiwhi o ima ngofo e le tangata le tautala atu I le whiwhingi. O le lalolangi o tātou o le kaku ke au mau le lalolangi. Awa umau na taha pena e le atua. Le malo. O le ola le nā e whaavavau. Mo o e le te mai moa mai. Ma le tangata le whasoa atu. Ma le au keusiano. Ma le au whatuatua, o le tino keriso, o le au paia, ma le au peli. Ua umalao na tāpena e le atua, le manguia, o le ola e whaavavau, I le malo le atua, mo oe mo au mo tātou uma. O e mata tau matali tonu I le atua, ma whaatuatua la I le atua. O le tā ua le na, o nei porkalame, ma nei whaamalosi, ma nei aoa o lo tatou whaalongolongo I pea I aso uma. E le whapea ua mato o mai e fola atu le upo le atua. Mo oe le te mai mo mai po sisi. Le ai o le ao ngā o le upo le atua. Le fo I ao ngā I atea. Le fo I o te maa losi ai lava au ia. Ai sea, le anga le o te whaalongolongo I pea le upo le atua. Le mau ene maa losi. Le anga sea, le anga le tatou te whaatali I a Iova. Fa mai a le perfecta o Isaia. Isaia fasful. Mai a o e whaatali I a Iova. E whaafo wina lo lato malosi. E pei o apa au o aeto. A savavali pe fefome. Fe kamo moe. A pe kamo moe. E le vai e le tinga ina. Aisea. Langa o lai whaafo wina I aso uma. Whapenga o ele ke mai moa mai. Po le alo matua nai te ei. Po ua e ova marificus fulu, po ua e laka I le valus fulu. A fai o le te fia e te whaalongo I le upu o le atua. I aso uma, ma aso uma lava. I te iloa la utala I a te oi. O loula I kiki ia. Aisea, leanga o lea, o le whawhanga o le upu o le atua. E tupu ai lo whaatua tua. Ma tupu ai lo fia.
e te 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚑 pea mo tātou 𝚜𝚘𝚙 𝚜𝚘 uma pea i le aso e fio mai e lo tātou alii o Iesu Keriso o le whaafouina lo malosi o le whaafouina lo wanganga i aso uma e ala i le upua le atua o le mea ai ngare tino o le mea ai whaaleanganga o le mea aina le whawhanga ina ai le whaafouina ai o e mau le tangata moni le totonu ai vai mo le tangata e kulo e matua i maa ona le tangata i tonu le upo le atua e ese a male au le lei ai vai piwa la kiki foi lele ai sia langa lai tau le le upo le atua i tonu o lai maa onga le tangata le tonu o fafo ia ko ia fafo ia ai vai mo le tangata ai tulo ai tele lana ai se tulo po le tau mafai me ai o tino me ai fafo e ke vai tangata fa penge ai ka mai kausanga so le ka ke makua ai a tangata fa pe fa popo kolu ko iko ko a mo tangata le ko kas o lona winga e tangia mai ina nga o fafo nga e fa fanga tangata le i me ai o tino o le tangata moni le tonu e le o fafanga ina la i le upo le tu le anga o le upo le tu e fafanga i tangata moni le tonu ele fafanga se Kentucky ia so uma a fai ke ai Kentucky ia so uma lona winga e makua i mole se tu lo tangata le tonu tangata moni le anga le ai Kentucky Paule me nga Kentucky o tangata le fafo le kingo ia vai le kama ai Kentucky ma ai Perkins o ka se la popo e fa popo kolu o fa ko ma le tangata le ko anga ko si fafo ai ma ko i misi le kausinga o kokong le ala we fa longo mai le fiafini i le foi nei foi upu ia le fa manatu mai e moe ia moa uma tato uma le ala utam fai tau ia no tala no atu ai lo le verses e to ia polea se fe au polea le tau o verses ia oi mahau mai tato ai masea i tato o le au keusiano masea o le te mai mo mai le te fie ke amenge praise the Lord mai i lungo o penga tawhailangi o le tāua la o kama le ma le mafuvese se e tonu mo au mai tato uma o e whaataritali ia yo e te tau ona whaafouina lo lato malosi e le kakaunga motu ia le fafanga ina o le tangata le tonu i le upu o le tua whapenga le fiafingi ia le tua ia la o le au whaitau atua verses ia mo tatou nei fiafi ia ona o tufa le taritala no atu ai foi se me te sila fia ia ngā ia i le tangata le whaso atu ia ka mai lungo le o lau ke fongi e whapena o le tatou ngaluenga o le ngaluenga foi le e tau soa whaatasi ngaluenga le tua ala ngaluenga e ka kuke e fai whakasi e fai whaatasi ona manuia le o le ngaluenga le tua ka ko fai kau soa whakasi uma inga ia au le atola au le tua le mea le fina ngalo le tua inga ia o i le atola au ina ia o i lana upu ni atonu e ko kele aku ka ko le fifia e mafuta mai lungo nei foi porkalami ai ko kele aku ila ko la ko kele falongo la ko kele va ai i porkalami ni e aonga le anga la foi o la ko nganga o nganga lana le fia momoli e le upu le a fai o sau a fai o sau anti a fai o sau anko a fai o sau cousin a fai o ngiu nieces mangiu nephews le mele tango e share le tato porka le metele tango e share o le tato ngaluenga fai ko kele o le va e fautele le ngaluenga le tua e tufa pe e matou manisi platform o ele te mai mo mai aso uma kangola o e fa au le kako mission kango e share tu ile tangata share ngia wo share ia anti o cousin tangata o like lo ele fa longo ele makamaka ma ai tele lo e tele au wala ka penga le tu pe o wala fa pengi e mo moli e kua ilea, le upo le tua i kulu inga uma o le raurangi.
Nanga le fai mai e tala ina tu fo ile nei tala le lei. Ni tala le lei o le tala le lei o le malo i le atu lau uma. E fai mamoli mau i atu nu uma o na o mai ai lea o le unga. O lona winga o le unga o lea e fōringa mai a le so o le tala le lei. E leo o mai le unga. A le whaalongo uma talinga i le tala le lei. I tuli manu uma e wha o le raulangi. A le o i le tala le lei. E kuwai anga o mai le unga o le raulangi le. Aisea, langa lea le so o le tala le lei. I tulu inga uma o le lalolangi e whai ma mori mau. O le mori mau. O le upu le mori mau. Auange i sausesi le aso whapea mai. Le atua Yesu o ke le i whaalongo a isi mea ka o se kala le lei. O te le i whaalongo rawa i se ingoa whapena o Yesu. Ale hana tātou me le whai. Pe o le winga le. Kango share le tātou por karame. Share le tātou por karame. I lo wainga. I o uso. I o aunties. I o cousins. O uncles. Nieces and nephew. Lo extended family. Share i ai. I le upo le tua. Awa ale so o le upo le tua. I le atu lau uma. E kuwai anga o mai le unga o le raurangi ma fia o mai Yesu o levanga fia o mai Yesu e lua mea le ka ke ngofuka ika moko mafofau e ua lai pe ua lai o nga fatu wai kari kongo le tato te ile kaimi le ka o le fatu wai mai o Yesu aisea langa lele i ready le ka le sia ke uso ele ato toa ele perfect le ka o le fa mama o le fa mama le ka le sia a keriso leanga o le ingo le kalesia keriso el chulo ele o le assembly ele o mekisi ele o la mosa se tulo e kalesia i nei fiafi tu fa malulu atu ona ingo ia a sofiku mamonga o whatever e kele mau i tono le fiongo pa ia le tu se ngo fa penga pu ngo i o kika ua ko pa wale ngo le tautala e tu se efeso e lima fa mai o le eta e kalesia mata ngofie o le ekalesia mata ngofie o le ekalesia nga le ka penga o le ekalesia mata ngofie ia ato ia perfect le mena ta o le ekalesia mun o le ekalesia ele sona ila ele songa ponga ele songa mangumi o le menga o le ekalesia mata ngofie ai kele mau ai se ngo ia fa ngo ai ia ekalesia ia le lalolangi i totonu le fiongo pa ia le tua mea nga ko le ekalesia mon le ekalesia le ai se ila le se ponga le se mangumi o le ekalesia mama o le ekalesia pa ia ia la we fa longo i le fiafini ia sosoni tu ia o pe ono fa o le tato ngaluenga e fautele o le va o le fautele le tato te faua ia le va o le fa o la tanga ina ia kelengi nganga e lave inga mole malo o le tu o le ka ku fa kali uma ile kai mi so o le kala le kai mi so o le tala le ko o mai lo le o le uma o le fa malosi ma upu ma fo ma vese si ia le o te fia ia ana o fia fa manatu o tu ia te oi le kerisiano to e fia fa manatu o tu ia te oi le tanga te fa tu e fa penga fo ia. We are all the same. We are believers. We are the followers of Jesus Christ. We are Christian. We are believers. Lele me tau na fai oe maa umai tatou uma. Ia fafanga ina pea i tatou. Ile upo le tua. Ina ia tupu pea lo tatou fatu tua. Ia o aku ile aso. E a fio mai Yesu o lai kumua. O lai kumua oe kumua. Awange i alu. O hatu ile aso ua fio mai Yesu au makua i le ai ase sua u kongo o ma fa fen tatu lo ka ku fa ma ngi i tala fo i tau po to sfulu le to tonu le Mataio lu sfulu malfa ngai tala i tau po e to sfulu o le ata o le ekalesia ke viso le anga o tau po o le fa kusa ile ekalesia ava ai le fai me e popoko isi ai vai isi lele winga le me e popoko isi kau po ai vai lea isi kau po
O le mele tupu i tau pou vale a. Ele ingi la ko soau. Ele o ka penga. Nga o moli, ele ingi soau. O le tā ua na male au ngale na o le upo le tua. Ele a fiafi ni o soau. Koe uku lau soau nge i fiafi. A fai o ngā ele kumu, koe uku lau soau. Langa lea kau ke whakarikani. O le tātou te ie le kaimi ma le pidi oka. O le whakarikali e le ekalesia. E le ngaka ng whakarikani. A o le whamama le ekalesia ke uso. I le upu ma le vai. Ia le alalau. I ele tua, mai sau popo, mai sau pati. O le whai sau tatu whaipu ia. Lufu wha, lufu lima, lufu ono. Ia i le Mataio le sfulu ono. Ia whapelo luna whaitawina, ona whetalai atu ai leo Yesu i ona soo. Ai se tasi e fia muli mai i ate au. Aua nei usi tai o ia i ate ia. A ia ave e ia lona sātauru i le muli mai ai i ate au. Aua ai se fia whaasaonga le mu, wina lona ola. E mau ai i ate ia. A o le, wha mau lona ola. Ona o au, e mau ai e ia. Awa, se ale au ngā i le tangata, pe a whai na te maua le lalo langi uma, a e mau ai lona ola. Se a foi, se mea e avatu e le tangata e tongi ola ai lona ola. Ya lau fai tau na a tuina mai fai lufu fitu. Aua e saule tali o le tangata whaatasi mana a ngelu ile mamalu o lona tanga. O na tauia le e ia e taitasi e tusa malana ngaluenga. E tusa malana ngaluenga. Leo e whalongo ia i le fiafi nei. A tato wawa ai lele ia i le mele tupu i. O leo whai atu Yesu i lona au soo. Po i la tau sa filifilia e Yesu e whai maona soo. A leo e whai tau i e le whai upu luas fun ma le fitu le. Whai mai le whai unga. A sau o ia na te tauia. Na te tauia ana ngaluenga. O ai le tangata lea. Lewa tauia e le atua ana ngaluenga. O ai, le tangata le whamai e Yesu, le whesili e Yesu, le tangata whai ngaluenga, o le tangata whai ngaluenga i ei oe i ei au, i ei tātou uma, le mai moa mata mai, i le afi le mei. E se lau whai ngaluenga i whai ngaluenga. E mau ai lau totongi, e mau ai lau kupe o ke le whai aku la e le anga ele lei. Ai o le ata o ngaluenga ia e. E te ngalue i whai ngaluenga ma maua lau totongi o le kupe. E se la markokongi o le ngaluenga le kaukala i kuspaia. Le ngaluenga ai, le ngaluenga ale au auna. O le tangata le mana o pe fia mana o i ai Yesu. O le tautala i lona au so o umanga ko kofi e ia. O le afiafi ni nei. I lau whaafonga ma lau whaalongolongo, ma lau sila ma lau mai moa i le whewini. Wa le eise au so. Wa umma le taimi o le au so. O le taimi o ai le wa o i ei, le fiafi nei, ma le au ngā tupulanga nei, ma le kaimi nei. Le aso kofi nei o le vai aso nei. O ai. Ea, e tali e oe. O lona winga, e tā ua tele. Le tala lea mo oe maa umai tātou uma, le au keu siano ma le au whaatua, o tātou, o au auna ale atua. A leo whetalai Yesu i lona au so, whamai wa ia whai atu i lona au so. A vai o au so a leo toi whetalai Yesu i upuia. Sole, Pekelu, Ionge, Maleko, Toma, Filipo, Bartolomaio, ai se fia muli mai i atea. Mai. O le au so a leo whai Yesu. Ai se fia muli mai i atea. E la mei e le i tutonu i. A tatou wawa ai i ai.
Ile tangata ole e fia muli ia Yesu. Lenga o Yesu leo fai ona au so. Leo a umar taimi o Yesu. O le se au so o Yesu. A o ai koe o ai le. O ele te mai mua mai. Toi o tangata ele tau tala atu. Ile nei fo ia o ngā tupulanga. O le fesili o ai leo o fesili ia. O ai leo o sa ili. Ia Yesu sona au so o le fiafini. Ia kali oi. Ai fia manga o fia fai o maso o Yesu. Ai fia manga o ke fia muli ia Yesu fa longo le mere fa mai Yesu. Fa penga foi na. Le foi o te mata ia. Pe o ke qualify mea ia le finangalo ia Yesu lenga fai o na au so. Ile tangata fia muli ia ku ia. Ah. No wale se Yesu, wa umar taimi Yesu. Wale se au apaskolo, wale se au so. A le fesili oi tato. Pe a fa pea mai le fiafine o le keu siano. O le tangata o talia Yesu. Ah. O le tangata o fa olaina. O le fesili, o le ala ka me le fai. O le ala tatiute. O le ala me le tate fai le taimi nei. Pe a fai o tato fa pe ifo o tato loto le fiafine o le so o Yesu. E sao o se so o Yesu. Wawa ai lai mea ia. Le wha matala mai Yesu i elua mea. Elua mea le elua ia qualifications. O le tangata e fia muli i a Yesu. A whai wa e maua ia qualifications i elua le tonu i. Me i elua le finangalo o Yesu. Wow, good boy. Le lei tele o ele te mai moa mai. A mai sau po vi ai le tua. Le lau kango e whama ta watu ia mea ia lua ia mea ia e whama tala mai Yesu o qualifications na. O le e te tau ona i le tangata fia muli i a Yesu. Mua. Vaianga mua. Vai mai. Ai se e fia muli mai i a te au. Aua ne i usi stai o ia i a te ia. Me mua lea. Ai se tasi e fia muli mai i a te au. Aua ne i toe usi stai o ia i a ke ia. Deny yourself. If you want to follow Jesus, deny yourself. A fai te fia muli i a Yesu. Ia e whaafiki oe i a te oe. Ma ngai le qualification lea. Ai se fia muli mai a te au. Aua nei toe usi tai o ia i a te ia. O ai e ke usi kai. O ai o ke usi kai. Ka ko usi kai lola ia. Ia Yesu. Ai sea. Leanga o Yesu le tato te fia muli ai. O le fesili le fia finei. Pe a fai. O le te tonu o le whaolatanga. Le te tonu o le kalesia ke riso. Le te tonu o le kalesia a Yesu. Wa e koe usi skai o ia. Wa e le toe usi skai o ia te oi. Po le ngā ke usi skai a o ia oi. A fai o nai te usi skai a o ia ke oi. O longa winga. E le qualify la o i lo muli ia Yesu. Ai sea, leanga ke leo whaalongo ia Yesu. O ngā fai a mea ngai ki whinga ngaloi. Fai mea o leo ke loa. Aya, o le whaalongo la ia Yesu. O longa winga e lea o ngala. E lea o ngā, e lea o ia teau ia le qualification lea. O le deny myself. O ai e tau ona o whaalongo i. E tau ona o whaalongo ia Yesu. O sea, langa laiva la o ai se fia muli mai a teau. Ia whaafiki o ia ke ia. Ai a whai ke le fia whaafiki o ia oe. Ya olona winga ele nganga muni mai kiau. Aisia olona winga e ke le fa rongo na e kiau. O le mele fina ngalo Yesu pe o le afifi mai i. Ia e kango e fa fiki oi ia ke oi. Ai e fa longo aku ia Yesu, ma e usi ka ia Yesu le mea le mana o Yesu e fai. Aisia lango o Yesu le mo. O feme ke la ku e ku oi. Ke le la ku overtake Yesu. Ke le la ku e piko i luma ia Yesu le ai. Le fa mai Yesu ea. Ai se fia follow me. Au ke fia mua i luma Yesu. Le o Yesu e luma. Au ka ua i kua pe a fai. Ua ka deny ourselves.
If you want to follow Jesus, deny yourself, just the same as me. Leo makua I mangingo le o le teleo o tangata le tutono le kalesia ke so oi ka fiola e ua piko I kua Yesu a ua piko mai luma ia kako uso le o lona winga o lai ele o qualify ele o tusa ma le upo le tua o le mea langa e piko I luma koe so e kunga o reisis a ua esen mea lau alu aisea le anga ele I whaafiki o ia te ia ngake le tina inga nga ia longa o langa manga mea lai fai walanga laku whape luma I o le fia iloa o le fia tangata o le wha maualunga o le loko vai wala kua alu I luma Yesu a lai mai Yesu follow me mua deny yourself and follow me ale ale mele o tupu tono re kalesia keriso ele mafai o kanga o nga deny themselves lau o mai a wale whaafiki la ko ia la ko o mai muli mai ai emo enga o muli Yesu ko ai mo mola ko luma ti it's not biblical ele kusa male upo le tua o le mele na le tupu nei tonu o le kalesia keriso o le tusa o langa o tangata male upo le tua kele o tangata whapenga le kongo le kalesia keriso o isi o mai kele mel piko I luma ia Yesu mai piko fo I luma mai o fa piko I kua Yesu mar fai fea wa sa uia mo I luma wow that's wrong ele tusa male upo le tua ia ole qualification mo nga leo e fa longo mai le fia fini leo e fa longo mai le fia fini ile me leo wa aska Yesu I longa au so ai ese si o to if any one of you wants to follow me, deny yourself and follow me. Ai ese si o ko. Any one of you. Ai ese si o ko fia muli mai ke au ia whaafiki o ia ke ia. Aya. Ai muli mai te au ia usi kai mai ke au ia whaalongo mai te au langa wau lau ke mua. O Yesu le luma. Au fene me ke laku e kua. Kele laku le alu luma longo fia le tangata ngakele I whaafikia o ia ke ia laku piko I luma aisia o lai usi ka ia I longa mangaku malonga loko malonga mafau ele I whaamau lalo le loto le tangata lea o le kele ngā tangata le tonu o le kalesia keriso e fōringa mai o tangata o lai muli ia Yesu ale loele o lai mua ia Yesu o lai muli ia Yesu I kamanga ala mua I kamanga o I luma e whaali lo la tofia tangata ma lo la tofia I loa ma le loto wha maua lunga ma le whaali lia vale o leo langa ngi leo ako apiko I luma Yesu na leo ako piko I luma ai le ai masesi ua whaafiti o ia te ia whawhea langa usikai I le upuma masau kua langa le deny himself lea lau e whaalongo longo le I upu ia peo na watu le afiafine. Ni whamanatu o tu ai te o, whamanatu mai ia te o, whamanatu mai ai le tino ke riso, ma le au whaatua tua I le afiafine. E fia muli ia Yesu. Ia e whaafiki oe ia te oe. Vaianga muanga. Ia le tua. O le qualification muanga. Lua. O mai Yesu. Via le tua mai sau pati via le tua nei fefi ai se tasi e fia muli mai te aua ne I usi ustai o ia te ia o nge ko usi skai ia oi deny yourself lesi va nga fa mai aua ne usi ustai o ia te ia ave ia lona satau deny yourself deny myself deny ourselves and take up your cross, and take up my cross, and take up our crosses, and follow him. No vai, kasila le qualification. O le tangata fia muli. O le sa ili mai le tua I tangata fia muli. O le ala ua whaailoa mai matau mai le tangata fia muli. E ei oe le te mai moa, mai makamaka mai le fiafingi, ma le kangaka le e kaukala ku le fiafingi, o mea ia o awina I oe, ia o awina I tātou, ia tātou malama,
I le mea tau o le tangata e fia muli i a Yesu. Ia e whaafiki a oe i a te oe. Mea uma na e manatu ia e whaafikia mea umanga. Ia e whaalongo la i a Yesu malanga wala au. Pe a whai tātou te fia muli atu i a Yesu. O Yesu lai piko luma. Au ka koe muli atu i tua. Ia o tātou whaafitia, tātou e i tātou. Tātou whaafitia le pepelo, tātou whaafitia le whasi o tangata, le muli lua, le ifo i tupua, le ngaoi, le pepelo, mea uma. O mea uma naia, o mea uma ngā e kaunga kako kia ia uma mea ngā. O re kako whaafikia o tu ina nau o re tino. Tātou whaafitia tu ina nau o mata. Tātou whaafitia e tu ina nau o re tino, tu ina nau o mata. Ma le whaalia lia vale o leo langa nei. O lana mea kako e whaia. Ti nai uma mea ngā. O ngā alea. Le mea longa lua. Amola i o lonsa tau. Te leo kerisiano. Te leo le au whaatua. Te leo le au muli le i tutonu le kale sia keriso. O lai muli. A le insa kaulo. Praise the Lord. Kia le kangaka le muli. Tia le tangata le kumu o i wharesa. Le kumu o i whare kakalo. Ai le ai masesi. O whaafikia le kuinga ngau. Whaafikia le muli lua. Whaafikia le o nanga. Whaafikia le poula. O lae whai O lae e muli ai i tua o Yesu. Ai le mawhai o ngā whaafikia. Le ingu ava. Le ingu wainga, le ula, le whaitaanga o le pepelo o le ngaoi o le mulilua o le ifu i kupua. Mea umanga le finangalo le atua ia, oe maa umai kako uma. Whamai a kako whaafikia mea ngā, auange e koe usisikai ia oe. O a mea ngā e fia ia, kia la whaai mea ngā. Pe a whai e tātou te fia muli i ai Yesu ke uso le upo Yesu o muli. E le whamai Yesu ke sau ke mua i luma le ai o Yesu le mua i luma. Ao tātou kau ke muli atu i ona tua. Ina ua tātou whaafitia tu ina nau o le tino, tu ina nau o mata, ma le whaalia lia vale o le olanga ne, le o kia i kua i. Ngā uma whamai leo Yesu, amola i o lo sa kaulo. O he vai. O e aluma amolo sa kaulo i kua Yesu. O e alu masa taulo. Po le mea ngā kia laku ki e lunga sa kaulo riska ngaka ngai muri e Yesu. O le mea ngā le maua. Te le mea whapena le maua e tono le kāsia ke viso. O aku le au le aingi sa kaulo. Ki e aku fua i lunga o sa kaulo. Isi ke visi ano lai amo. Lau aku koe wha mafa koe lunga. Koe ki e koe lunga sa kaulo le whaiwhi au ia la kau amo. E vai a kua ora e mako ki nga inga fai au ia le mongo longa sa kaulo le mamafa mare kelo fa fi kauli mo le tai inga o nga luenga le tu ai ko e laku mare kako ki a kongo mare kako a laku ki e ko ilunga le si piko sa kaulo le fai au wa aru atu mare si ki nga punga ku ilunga sa kaulo le fai kua hey o fai lo sa kaulo sole o mea ale lalolangi. We are in the world. Le kau ke le lalolangi o mea ia. O tala whaata oto. O lako winga whalelangi. A e le taritonu la i pe o niko temo lenga fōlinga mai inga le karikongu o whaetu Yesu. E a ona toi whanau oe. A whamai aia niko temo. Whawhengo koe ofi mangawa o rokinga. O tala whaata oto tala ia. Leo lo moli mai le mea mongi. The reality is in the parable of Jesus Christ. About the kingdom of God in heaven. Leiko kongu i. Leo e whanongo i. Ngā le lua. Olea, deny yourself and take up your cross and follow me. Ia le mea leo i. So le, o laua follow ia Yesu. E leo denying himself. Le ai masa sa kauru. Alaua laku ki e aku mafa ku ile sa kaulo le fansi au molong fare kua
Ia maresi ki a kongo maresi ko inga. La ka woki ko visko inga le mongo lang sa ka lo konga. As ko inga woki long ko rua le wala ku le ulo le la ku punga ku lunga sa ka lo sko inga. Ara ka wa mo ku sa ka lo sko inga. Ka u fa ma mafa ku iska ngaka. Le avenga. Ko va ira ye. Fia tele tangata I meo le laulangi. Lenga le kau ke le laulangi ni. E tātou tele o I tua atu o le laulangi. We are in the world. Le ka kau ke le laulangi. Whalongo whalai e le soi. Ia le tu. A mai sau paki e via I le tua nei fiafi. O isa lord ia le tua. Ya. Foi mai. Foi mai foi. Awa aise e fia whaasaunga le mu I lona ola. Toi whalongo. Awa aise fia whaasaunga le mu wina lona ola. O ela lea. O ele kangaka le e fia whaasaunga le mu longa ola. O ele ngā. Ngai ke muri mai kua o Yesu marwhewhi au male. Ma isi kaka o le e kalesia. Ngai ke mga oia. E ke ora saunga le mu. Ngai ke sau e leiso sa kaulu. A lela sau e punga e whaamamafa I lunga. O sa kaulu o isi kangaka le muri mai kua o le whewhi au. O elea. O lea. O le tangata e fia whaasaunga le mu lo wola. Ke le mga o e ke kinga inga. E ke le mga o e ke polonga. E ke fia muri. Ai ke le fia whaia le mea le wha mai Yesu. O lea. Deny yourself. And take up your cross. Ar whaingo fia I. How? Salamo. Ia e salamo ma fulikua mai le leanga. Ma kiai uma mea ia. Ngai saule ia amo lo sa tau. Ngai muri mai le ale vai. O oe o le tangata fia whaasaunga le mulo wola. O oe o le tangata fia ka whao vale. O oe o le tangata ke alui ka inga e ke fia muri iskanga. Ia fia muri leva ako la tinga kinga inga kanga ka kaua monga o lako sa kaulo. La muri aku ia Yesu. Ale ke sa vali ako le so sa kaulo. Ngalo lako ma oso lunga sa kaulo fe o mai fama mafaku. Le sa kaulo fe o la. Marisi kanga ko le o whainga rua. O e kong wale kau kala I tulau sa mo nei fe. O le tala fa tauto. Le e tau mo fai fa matala. Le anga o le loko I o longa winga fa le anga. Ia mo tato uma nei fe. Mai. Amene. Mai awa aise fia whaasaunga le mu lona ola. E mau wai ia te ia. E mau lo ola. Aisia, langa ngai ke mau I lo ola. O ngai ke mau I lo ola. E esene mea ngai fia I lo ola. E esene mea ngai ave I lo ola. O fe mea ngai ave I lo ola. Ngai ave alo ola I mea lo laulang. O lea ke fia I mea lo laulang. E le mawhai o nga ea. O nga e tina inga mea maku inga ngau o le kingo maku inga ngau o le laulang ingi. Ma lewa e whalongo I le fia finingi. Ne makango fia o le upo le tua. Le whamangaku mai a o le ke mai moa mai. Ma le te mata mai le fia finingi. Ia maa ufo leo ke whaasoa aku. O le upo le tua mo kako uma. Ne tino ke iso le au pa ia le au pele. Ma le au whaatua uma I le fia finingi. Le upo le mo kako uma. Ea, e whaamalosia I tātou. Ea o ina I tātou. Ina ia tātou malama. I le au ngā tupulanga ma le kaimi le ua kako I. E leo se kaimi e koea. E leo se kaimi e koe wha mau ailo wola I sisi mea. E leo se kaimi e koe wha mau ailo wola I tu ina nau o le tino. Le tu ina nau o mata ma le wha lia vale o leo langa ni. Wo le taimi e te tau ona tu ina atu ailo wola. Wo le taimi e tau ona ofo ina atu ailo wola I le atua. E leo se kaimi e koe wha kuai e kako uma. O le taimi e wha ea e o tātou mata I le langi. Ua lata ona wha aola ina I tātou. Whamai ala fionga pa ia le atua. Whamai e sau pe o le sau o le ngaoi I le pō. Wha pe na le taimi. O ele ke usiano, o ele tangata whatotua. Le ke wha longo pe le upo le atua ia whiti uma. Ke le popole. O le sau le tautala le sau pe o le sau o le ngaoi. Alai malama I le ke usiano. Malama I tangata whaatari ia Iova. Leo wa e le koe usi kai oe ia ke oe. Wa e usi kai le vala au o Yesu. Langa lenga vala au mai, ai fia muri mai. Awange e koe usi kai oe ia ke oe. Aia, e usi kai la tangata lenga vala au mai. Sauna ia mo lo sakau.
ia ngai muri mai ro le ke la le o la ko malau sa ka lo la ko e piko lu mai mo lu mai Yesu le ke le sala mo ia la tu a mai sa pa ke ve le tu ne fiaf ya fa mai lo la ia pe a fai na te ya le fa mai e ma u mau ia ko e amata mai a wa ai se fia fa sa nga le mu I lona ola e ma u mau wai ia te ia mai ka foi le mangu le ola ele manga o e ku ngaku le ola a o le fa mau o le tangata ya e fa mau longa ola o le tangata e fo ina atu lona ola o le tangata o fo ina atu lona ola alu aku a oki ai pe ia o le tangata o fo ina atu lona ola ofo ia ofo le tangata le ngala au mai le mo o ai o Yesu o le sa ili mai ia Yesu ile tangata moni e fia muri ia le tangata e mawhai o nga deny himself o le tangata e mawhai o nga take up his cross and follow him ma le tangata laia e faa mai mau longa ola e ofo ina atu lona ola e tu ina atu a toa lona ola leo e faa longo iai le afi ni o le mea nga o le au so ia pe fai kau e le fionga pa ia le atua le ko se fulu lua le nga filifilia e Yesu wow nga oki le mako le peru nga ili nga fa sa kaulo isi o isi fa sa kaulo e la le ulu nga vai kasi ale tanga nga kongi kongor nga o vai vela ele yoki nga yone le nga kusia kusio o fa linga le tali o se petaio o so uma Yesu nga oki uma le makaru pelu nga fa sa kaulo uma nga ka ili aisia le anga wa fa mai mau o lato wola wo fo ina atu lo lato wola ina ia oti le vala au ia ave maso moni o Yesu Kristo fa fe o ele te mai mo me le via fine o e sauni o e ta pena e o fo ina atu lo wola ile vala au o Yesu e fai o e maso fai au maso fai tato maso tato te fai le fine ngalo o le atua fa mai a upo le apostolo Paulo le apostolo ngai a mai le tala le lei I nu wese fa mai a o saungia o ke oki Jerusalem o nga ole ngo Yesu Kristo ina ia fa ai ulo fai va pe ona upunga fai lo nga kali fa ale nganga o Timoteo wa I u ya te au le taua fa pe nga tangata wa fa fiki o ia ke ia le tangata wa ia hamo ai ia longa sa kaulo o Paulo ele iai le ko fulu luale o Paulo le tangata nga vala au sa o mai ai Yesu le langi ia Paulo nga ia lo le fadinga o tangata uma ia so o ia ko fulu lua sai ai mai Yesu le kingo o le apostolo mu ese po Paulo po Saulo nga vala au sa o mai ai Yesu lunga vala au mai fe vala au mai le langi upor chamalo nga oki foi nga oki makanga foi nga vai ese lo nga ulu I rama sei tu lo sa mo aisia le tangata ua le so mongi le so ua ofo ina atu lona ola ile vala au o Yesu le vala au o le tu famaia kamalo o saungi o kioki Jerusalem ona o le ngoa Yesu e o ai lo ola ke le ngau ye o ke le ngau o ke le popole lo ola o saungi o kioki o saungi e te oti ke siano le fefingi ma le au fatu tu le ho e fa longo ye ne maka o kia o le tangata e ofo inga aku longa ola le fefe ne ai ma se fefe kas o saungi o talia le vala au ofo ina atu le ola mo le vala au o Yesu mo le vala au o le tua ea le arka ko me fai kala ila kala le o malo le tua ma le kupu lea o Yesu Kristo le o fa longo ye ile afia fin nei vi ia le tua mai sa pati vi ele tua nei fiafi praise the Lord vi ia le tua fa mai lola ia fa mai awa ai se fia fa saunga le muina lona ola mai mau sa wasting time
e mau ai ate ia a ole fa mau o e saungi e fa mai mau lo ola o e saungi e fo ai lo ola mo le vala au e Yesu Keriso i le fiafingi. Hey, if you want to follow me, deny yourself, take up your cross and follow me. O pui e Yesu, wow, le vala au le Yesu le fiafingi ia o ke siano ma au fatua tua ma le au ke siano uma le fiafingi le tino Keriso le au pa ia ma le au pele uso matufa fine le o e fa longo le vala au. O e saungi e o foi na tu lo wola i le vala au. Vai mo me ia. O e lua qualifications. Deny yourself. Come and take your cross and follow me. E ke le saufua o e amo le skoinga, le sa kaulo le skoinga. Ke le saufua amo fu le sa kaulo le skinga. No. Take your own cross. Amo e oi lo o sa kaulo. Ia e manatua. A e muli tu o Yesu e ke anu malo sa kaulo. A fai o le ke muli tu o le kalesia maki a kongo ma le fai au ele aiso sa kaulo. Samo o ngala se la me ngai fai. E ke le ia e ke le denying yourself. E te le tu la fo ina oi. Ke le uskai, ke le malama le ke le uskai le vala au. Ea. Awange i koe ususkai oe ke oi ka ku ususkai ka ngakale ngawala au mai oi oronga ngo Yesu Keriso. Mai sau pati e vi ai le tua i le fefine le la uma. Malolo ngosai. Pa mai lola ia. Ia. Fa mai awa se ale au nga i le tangata pe a faina te maua le lalo langi uma o fa fika uli lea. O le mele le wa lai ona mafua ona ele qualify le mele o le deny yourself and come and take up your cross onga ole lalo langi hoi vai e ale lalo langi o le makua isuma lie o le lalo langi te losa moa ma le au ke siano ma le au fa kua wa makua i ai e loi le lalo langi ai siano me wa fa kua wa ai e loi le lalo langi le usuma lie le lalo langi a le fa me le fionga pa ia le atua e fia manga o miangi masima o le ale me fai masima fia manga o miangi fa ngi masima se fa onga ai le lalo langi wa suma lie ke le lalo langi i le suka wa pei o le suma lie o le suka ia kuinga ngau ma mele anga uma o le tonu o le lalo langi o oe fa me Yesu o le masima o le lalo langi o ai fa masima le suma lie o le lalo langi le wei oe o tatou o le malama o le lalo langi e kele me pongisa le lalo langi taimi nei ko suma lie o le ale me le manga mia le lalo langi manga mia se malama manga mia se masima o le masima o le lalo langi wa ai e loi le lalo langi o le fia fa masima le lalo langi o ai fa masima le lalo langi o le ke mai mo mai o ka kou a fai o le fa mai Yesu o tou o le malama o le lalo langi o tou o le masima o le lalo langi o longo winga o ka kou o le malama e fa malama le lalo langi le ai e loi ona alea o nga faasua o nga faa o onga lea e oe le masima o le lalo langi ia le lalo langi le o makoi ai e loi makoi suma lie le lalo langi i tuina nau o le tino tuina nau o mata ma le faa lia vale o le olanga le nei i le ngā tupulanga le o kakui ai ia le atua praise the Lord hallelujah ia le atua oe o le masima o le lalo langi vai ke wala ku e fa masima la langi ala ku e sumalie ko i moe wi ele tua mai se me vai a wase ale o ngai le tangata pe a fai na te maua le lalo langi uma ai mai mauai lona ola o vai e mai mauai e lusi ai lo ola ku sa pe ke maua uma le lalo langi ma o ma le ka mau ainga o le lalo langi e lusi e alo wola e mai mau e lo wola ai sea le anga le o se ngofo anga mongi ngi e le o se ai mongi ngi o e mo kako o le kako wa ai lai le langi le tato nu moni o ingale ka usingi yo ia le au fatu tua o le langi le malo le fa mai le Mataio lufu lima o mai au onga le o mai fai mo to tofi le malo na saunia ai le fa vaina le la langi nei ka penga ele tua
ne manguia ma le malonga mo e mo a le lalo lang ele fai mo kako ele skako ngofoanga le rangi le to te afifio ia ma ngofo foi kai vi ele tua mai sau pati vi ele tua nei fifi fa mai lola ia a ole fa ama vai farom a ole fa ama mau lona ola ona o au wow ona maua lea ia a ole e fa ama mau lona ola e maua lea ia o e saungi e fa ama mau lo ola mo Yesu o e saungi e fa ama mau lo ola mo le atua fe fa mai mau la langi gele fa mai mau ai sisi e ke fa mai mau ai la longi lo wola ona o Yesu o e ke moni mau o e te alua te tala e tu tala lei ile atu laula uma e fai ma moli mau i nu uma ona o mai e lea o le unga o le lang leo e fa longo iai le afiafi ni o le fa mai mau lona ola mo Yesu e maua lea ia. Wow, what a reward for us. Kua i mā ngaia o le taui o le tangata e wha mai mau i lona ola ona o Yesu Keriso. Wa e saungi e wha ilo ola mo le ali. Wa e saungi e wha mai mau lo ola i le tala le lei a le atua. A e oki ai pe ia. A e oki pe ia. Fa mai au po e seta ina wa alu i le tupu. Sa ili se lave ina o lona nu ma lona tamama lona ainga. La walu. A walu aku a oki ai pe ia. We e se loto fa pena ia o. Are you ready for that? Pengo fa mai la apostolo Paulo. Mo saungi o ke oki. O ngā ole ingoa Yesu Keriso, o Yesu lewa lau i. O saungi o ke oki i Eusalema, o na ole ingoa o tangata le ingoa Yesu Keriso. Oe vaai ai. Oe vaai ai le loto o tangata o ofo i ngā aku no ngā ola. Oe vale kemi ngau ai e ia, i le apostolo Paulo i le ngu ka o teipe. Le malanga mua le apostolo Paulo. Ngā koe foi mai e ngā ngau umang kau ai le mea ngā ka o teipe. Ai waku kangaka i Antioka makua o Antioka e lua Antioka i kongo le fiongo pa ia le atua Antioka lai kongo Turkey kai mingi ma Antioka lai kongo Syria Antioka lai kongo Syria sa fai ma senda ole malanga famisio ngale le apostolo Paulo i ngu ese o Antioka la le i kongo Turkey le kai mingi nga waku i tangata Israel o tangata e Peru nga wako e kuri Paulo e fasioki Paulo o ngai fau la ku fa longo kala inga lenga la ku ma Paulo i ngu ese o aku aka wai Paulo o aku aka mai kaka mai Antioka maka mai le ngu le ka o teipe o aku mau aku la apostolo i malanga mua i le ngu le ka mai ngu le ngo ia lusa o atu ngasa kau ai le apostolo ngai ma kau ai wo fa pela ko ai wo ki la apostolo mo folo ma koso la apostolo ku ai mai ele au so mai wo ka ngisi ele au so ma tangata yang wa ku malanga po ku folo i ngo ma apostolo ele le upo ma ngai la apostolo po ngo fai inga ni ngai le ainga lenka wai le ainga rusa wa nga ko fo i mel malanga mo ele ma mao kele le alu malanga mo fai lo upo la apostolo Paulo nga ke mau nga luenga se fulu fa fa mai o pua nga e tele foi po lusu lua nga luenga sufa fa mai o pua nga e tele tato te sao atuai ile manuia Cristiano mara fatua ile fiafingi wa esa ungi e ofo inga aku lo wola i le varau Yesu Keriso i le fiafingi o ele ke mai moa mai pe ono fai atu mua auangi o kako ngā lo kako maka mo kako ngofongofo o le kako waa e faukele kango share kako fasoa le fiafingi i sa uo se tangata o lo wainga share i ele kako fasoa
O le tatou waa e fautele, le lope ke share ku so. O so anti o so anko, ai ke i o whaauraina ai le nā tangata, i le upo le atua i le afiafi nei. O le ato la au le atua ka kou ke kau soa whakasi. A whai ua le maua so kai me ke susu mai i whaisau whaasoa. A o le ke maua ma le whaasoa, le au whainga runga pa ia le atua, i lea kaimi ma lea kaimi, i lea aso ma lea aso ma lea aso, kango share. O lau misi o ngale ngai kango whai, share solo kako por karame. Ele ngako ngei por karame, au sesi por karame, wha manguia ko i le atua i loko, kango share so sesi. Aisea, langa leu ka i upu le whamaitani. O aso e ngakai, o ka mo e solo ngaka, se ka mo i melelei, ka mo e share le upu le atua, ka mo e share i e whamalosi, au ke ka mo e solo o ngā okala, au ke ka mo e solo o ngā whaale ngā o le sikangaka, au ke ka mo e solo o ngā rofai kakala kulou sa moa, au ke ka mo e solo e ave kala leanga, e vave kala leanga, ai kere ave kala le whamai, ele upu whapetani e whapea. Bad news travels faster than the good news. E sawa aku le alu. O le kala leanga, ngai lo le kala le. So, o le mea le mga omia, tātou, le tino keriso, ia sawa aku le alu o le tala le. Ia aya, ai muri aku kua le kala leanga. A le whamai le alanga upu lea. Bad news travels faster than the good news. Wai vai e. Ua siri aku le sawa. O le kala leanga. Ngai lo le kala le. Le tala tātou. O le kala le. O le tala le o le malo. O le atua. Leo e whaalongo ia i le fiafi ne. O e sauni e ofo ina atu lo wola. Mo le tala ina o le tala le le. O e ofo ina atu lo wola ke muni i le vala au lea. Leo e whaalongo ia i le fiafi ne. Ia malovi e le atua mai sa paki le la uma. Whai mai lola ia. Ia vi ele tu awa se ale o ngai le tangata pe a faina te maua le lalo langi uma vai. Lale o nga. It's a wasting time. O lale o nga ke maua uma i le lalo langi. Kolu whau whale moku. Lima o whangoka. Ongo au pasi. Surufiku au taxi. Ia le mea o le van. Oka se kele. O mea nga. Se o mea lalo langi. O mea pala. O mea aki e le monga. O mea nga, o mea le lalangi. E awane ngalo e te, o mea umanga, o mea le akua. We own nothing. Na tātou whana nau mai le lava. E le eise singa whangau mai. La e mau mai longa lima e le pau o langa fo wili. Le hai. Nga kako mai anga, kako mai le lava. Kako koe foi la, kako koe oa. Ai ko uma mea le atua i le lalangi. Le whai mai. Nefa mali foi upulea. Awa ai se fia. Oi awa se ale o ngā i le tangata. Pe a whai na te maua le lalo langi uma. Ai mau wai lona ola. E lusi ai lo ola. Onga olea wa ave lo ola. I mea o le lalo langi nei. Wa ave lo ola. Wa ave lo malosi. E ke muli ai mea o le lalo langi nei. O mea ele ku mau. O mea ele ngi au mea. Ele ngi mea fai mo kako. Le me kau ke ngau ele fa mai kau ke o mai le lava ka ko foi le lava foi. Kau ke le o mo se mea. E mai welo wala. O lo wanga le fia. Fa aulaina, ma fia fa saoina. A mai sa paki via ele tua. Ia lela uma Ia. Fa mai lola ia, ai mai wele lona ola. Se a foi se me e vatu ele tangata e tongi ola hai lona ola. E ele tongi ola o lo ola mo lo soifo. O le ase mea kau ke ave tongi ola i kako. E se mea. Le ai ma se mea e kongi ola i lo ola. Lo soifo ma soifo ola. We can't do it. And we have nothing. Le ai ma se mea ma fai o ngā kongi ola i lo soifo malo ola fa penga fo le ola ngakangi. E ai ma se mea kasi. Ma kau ke le loa foi po feme a mai. Ma kau ke le loa foi po le ale mea e tongi ola i o kako ola isa. Leanga o kako o tangata sala. We are sinners. E lor kanga lenga wala au ia o ele fiafingi. O le tongi ola nga. O le tangata lenga wala au ia o ele fiafingi.
Nenga wala au mai peke fia muri aku ia. O ia renga. Na te tō ngi ola ina lo soifua malo uola. Ina ua tātou uang sala. Ele ai ama se mea ka koe wakua i le tua. E mawhai o ngā kokongi e lo kako uola. Ma kako uang sala. Vi ia le tua nei fia le uoma. Ma lore o sai. Ia, mai lola ia. Awa e saule tari o ri tangata whaatasi mana angelu ili mamalu o lona tama. Ona tauia le e ia e taitasi e tusa malana ngā luenga. Ia o ri tala masani. Ia fio mai Yesu ma le aupa ia ma le au angelu uma. Le aso o le atoia fio mai Yesu. Ona tauia leo lea. Tauia leo o le mea ngai ke whaia. O le ale mea ngai ke whaia. Leo e muli i tua o Yesu. Ma e ngā lue mo Yesu. Lau ngā luenga le whai. Lau moli mau watu lea o le tala lei. Lau moli mau watu lea o Yesu. O lau ngā luenga ngā o le whai. Ale fisili. E te fia muli a Yesu. E te fia talia le wala au a Yesu i le fia fine. E te fia muli. E te fia au auna. E te fia ngā lue mo le atua. Aisea. Langa i eile taimni e eile haso. E tau ia e eile taui. Wa uma ona ta pena e le atua le taui. Mana tua. O mea o le lalo langi. It's not a reward. O mea ia kele le larangi o ao mo tato lima. That is not a reward. Those are blessings. O le reward. Whako a fio mai Yesu lo taui. Ma lo taui. I le aso e toe fio mai o ia. O le reward. Po le taui. E fio mai Yesu. Whamanu yanga. Po blessings. Le kele le larangi. Tari tonu ngā ua i o ao mo lima whamanu yanga ia. Ai ngā lue pea. Ngā lue pea. I le wala awina ua wala awai oe e le atua. Ina ia e maua, ina ia tātou maua whaatasi. Le reward. I le aso e fio mai ai lo tātou alii o Yesu Keiso. Ta maa whaftai mo la upu. Mai e le ngā luenga e le mai e a lau au auna nei e fiafi. E le malama ai fo i tangata. E maise o lau e kale sia o lo nuu mou malau e mou tangata pa ia ni tae leo fifine. Ta maa mai a e le a toa. A o te talo a nganga pa ia le fifine. Ngā lue atu lau a nganga pa ia. I ayo fina ngalo maloto o lo nuu mou tangata i le a fiafine nei ta maa. Wha malama. Ina ia lave ina se nganga molo malo a sili o ia mea umatama. Ia wha malo sia le tino o Keriso. Ia ngā lulu e wha tasi le tino o Keriso. Ina ia tasi le tino o Keriso. Se upu se tala o tautala iai, wa le tautama li i le afiafine nei tamai lau whaafonga. Wha ngalo mai au o lau au. A ia matua fo iatu le vi inga o le wha manuma le wha nei tanga i lau o fio, ia i le nei afiafi. Ina ia si tia mavi ia ai oe e wha awawau. Ia i lau suafa pa ia, i lau suafa mamalu, i lau suafa e sili ese. E maua lunga, e lau tele, e lau loto lau suafa. Le suafa lea o lo tumu i le alofa. Ma le alofa muti vale. Le suafa lea o le matawali i o Yesu Keriso. Ua o tatalo mavala. A ua toine. Amene, ma amene, ma amene. Ia, vi ele tua nei tu la le fiafi. Mai a teo nei le tinu ma lo fo mafulu. Ia o te whaatu Samoa. Ia ni nei tu la le fiafi. Tō whaasoifua. Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com.
Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.